Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Туаггуыры стационарон системӕты куыст фӕрогдӕр уыдзӕн. Цӕгат Ирыстоны сластой туаггуыры 105 концентраторы. Техникӕйӕ пайда кӕндзысты коронавирусӕй рынчынты дзӕбӕх кӕнгӕйӕ. Алайнаг чъиритӕ хуыздӕр брендты хсӕн. «Вкусы России» националон конкурсы ирон уӕлибӕхтӕн скодтой аккаг аргъ. Фыдӕлтыккон хӕринӕгты номинацийы бацахстой дыккаг бынат. Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны скъолаты 70%. Куыстыты ӕппӕт къӕпхӕнтӕм сӕ цӕст чи дардзӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты уавӕры тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Фынддӕсӕм ӕппӕтадӕмон форум «Транспорт России», зӕгъгӕ, цӕуы Мӕскуыйы. Архайдзӕн нӕ республикӕйы разамонӕг Сергей Меняйло дӕр. Хицауад, бизнес ӕмӕ наукон ӕхсӕнадты минӕвӕрттӕ пленарон ӕмбырды ӕрдзырдтой транспортон стратегийы ногконд принциптӕ царды ауадзыныл. Мадзалы фӕлгӕты нысангонд ӕрцыдысты фидӕны ӕмбырдтӕ дӕр. Уыимӕ ма иумӕйаг куыстыл бадзырдтӕ, лекцитӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Форум ӕрвылаз дӕр ӕрӕмбырд кӕны 4000 архайӕгӕй фылдӕр. Се хсӕн Уӕрӕсейы хицауады уӕнгтӕ, регионты разамонджытӕ, бизнес, наукӕ ӕмӕ ахуырады минӕвӕрттӕ. Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады культурон центры ацыд литературон преми «Булӕмӕргъы» кадджын мадзал. Архайдта дзы Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий. Литературон преми «Булӕмӕргъы» сӕйраг нысан ирон ӕвзагыл чи фыссы ӕмӕ ирон литературӕйы рӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн чи хӕссы, уыцы авторты сразӕнгард кӕнын дарддӕры куыстмӕ. Фыццаг бынат ӕмӕ ӕхцайы премийӕ хорзӕхгонд ӕрцыд ӕхсӕнадон-политикон журнал «Мах дуджы» сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксанӕ. Ныффыста уацмысты цикл ирон националон прозӕйы хуызы. Дыккаг бынат бацахста поэт ӕмӕ журналист Гасанты Валерий. Ӕртыккаг бынат та адих кодтой Джиоты Любовь ӕмӕ Хъодалаты Мария. Уыдон стыр ӕвӕрӕн бахастой музыкалон-поэтикон аивадмӕ. Преми «Булӕмӕргъ» у ӕрвылазон. Снысан ӕй кодтой 2016 азы Хуссар Ирыстоны минӕварады хъӕппӕрисӕй. Бархионтӕн ӕххуысы Цӕгат Кавказы ресурсон центр кусы хӕххон-металлургон институты бындурыл. Ам цӕттӕ кӕнынц ӕрдзон бӕллӕхты фӕстиуджытӕ чи иуварс кӕны ӕмӕ адӕмы чи ирвӕзын кӕны, ахӕм бархионты. Центры архайдимӕ лӕмбынӕгдӕр базонгӕ Дзанайты Барис. Бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Бархионтӕн ӕххуысы Цӕгат Кавказы ресурсон центр кусы ӕртӕ азы. Ис Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты бындурыл. Йӕ архайдмӕ кӕсы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет. Ам цӕттӕ кӕнынц, ӕрдзон бӕллӕхты фӕстиуджытӕ чи иуварс кӕны ӕмӕ адӕмы чи ирвӕзын кӕны, ахӕм бархионты. Лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ адӕймагӕн фыццаг ӕххуыс бакӕнынмӕ дӕр сты цӕттӕ. Дыккаг аз ӕххуыс кӕнынц дохтыртӕн коронавирусимӕ тохы. Бархионтӕ вӕййынц сырх зонӕйы. Ӕрвылбон рад хӕссынц колл-центрты, ӕххуысцух бинонтӕн ласынц хъӕугӕ хостӕ ӕмӕ продукттӕ. Я считаю, что эти ребята просто молодцы, герои своего дня, нашего времени. Они находятся и в красных зонах, они находятся и оказывают помощь и пожилым людям в оказании и медикаментов, и, значит, в приобретении им и продуктов питания. Но, одним словом, вот эта вся масштабная работа тоже производится на территории нашей республики благодаря наших ребят, волонтеров. Поэтому хочу я здесь поблагодарить особо за их внимание, за их неравнодушие. Премьер Дзанайты Барис лӕмбынӕгдӕр базонгӕ центры архайдимӕ. Ис дзы ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ сӕрмагонд техникӕ. Хицауады сӕрдар аныхас кодта бархионтимӕ дӕр. Уыдон ын радзырдтой сӕ проекттӕ ӕмӕ пълӕнтты тыххӕй, фӕнысан кодтой, ӕргом цӕмӕ аздахын хъӕуы, уыцы фарстатӕ дӕр. Нехватка горюче-смазочных материалов. Зачастую ребята сами за свой счет заправляют и те же самые машины, которые доставляют эти баллоны. На данный момент мы хотим открыть колл-центр, колл-центр, чтобы там располагалось до 10 человек. Также в этом колл-центре, наверное, надо будет организовать ребятам горячее питание. Дзанайты Барис бабар кодта райхалинаг фарстаты тыххӕй информаци бацӕттӕ кӕнын, цӕмӕй сыл хӕстӕгдӕр рӕстӕг дзуапдӕттӕг кусджытӕ бакусой. Дзӕцъойты Фатимӕ, Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ сластой туаггуыры 105 концентраторы. Техникӕйӕ пайда кӕндзысты коронавирусӕй рынчынты дзӕбӕхгӕнгӕйӕ. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕй куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй сӕ байуардзысты республикон клиникон рынчындон Ӕрыдоны, Мӕздӕджы, Рахизфарсы ӕмӕ горӕтгӕрон районты дзӕбӕхгӕнӕндӕттыл, стӕй Архонкӕйы ӕмӕ Тагъды хуысы клиникон рынчындӕттыл. Профилон министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй концентраторты руаджы туаггуыры стационарон системӕты куыст фӕрогдӕр уыдзӕн. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм медицинон техникӕйы балхӕнынӕн регионы разамонӕг Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ республикон бюджетӕй рахай кодтой 7 милуан ӕмӕ 500 мин сомы. Алайнаг чъиритӕ систы националон конкурс «Вкусы России» уӕлахиздзау. Ирон хӕринаг номинаци «Кулинарное наследие» бацахста дыккаг бынат. Хъӕууон хӕдзарады министр Дмитрий Патрушевы ныхӕстӕм гӕсгӕ проекты фӕрцы хиконд продукцийы кад фӕуӕлдӕр ис. Дарддӕры райрӕзтӕн араздзысты ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Конкурсы фӕлгӕты регионалон брендтимӕ туристы базонгӕ кӕнын бабар кодта нӕ бӕстӕйы президент. Фарон уый руаджы нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ базонгӕ сты 500 брендимӕ Уӕрӕсейы 79 регионӕй. Конкурсы чи фӕуӕлахиз, уыдонӕн паддзахад баххуыс кӕндзӕн бренд апарахат кӕнынӕн хъӕугӕ мадзӕлттӕ саразынӕй. Ацы аз брендты нымӕц схызт 709-ы онг. Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Ӕрыдоны доны сӕрты хиды арӕзтад. Фӕндаджы уаццаджы дӕргъ у иу километрӕй фылдӕр. Сӕвӕрдтой дзы сыгъдӕггӕнӕн ӕмӕ дондзӕуӕн фӕрӕзтӕ. Хидыл ауагътой ног рухсгӕнӕн системӕ, уыимӕ фӕндаджы хахх нывгонд ӕрцыд термопластикӕй. Объект бахастой федералон магистралон хызӕгты рӕзты проектмӕ. Зӕронд хид та баззад фистӕгдзӕуджытӕн. Парти Иугонд Уӕрӕсейы съезды рӕстӕг нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин рахаста скъолатӕ сцалцӕг кӕныны фӕндон. Уый фӕдыл арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд программӕ. Йӕ фӕлгӕты бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны скъолаты 70%. Се хсӕн Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм ӕмӕ дыууын цыппӕрӕм скъолаты. Куыстыты ӕппӕт къӕпхӕнтӕм сӕ цӕст дардзысты кусӕг къордтӕ. Ныр дӕр ахуыргӕнӕндӕтты уавӕр бабӕрӕг кодтой Парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон ӕххӕстгӕнӕн комитеты сӕрдар Едзойты Марат ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ахуырады управленийы разамонӕг Батырты Аслан. Цы фиппаинӕгтӕ сӕм разынд, уый тыххӕй радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. По большому счету, видите, все это грибок. Къултӕ схъуына сты, пъол ранӕй-рӕтты ӕмбыд. Ахӕм уавӕрты Дзӕуджыхъӕуы дыууын цыппӕрӕм скъола ис ныр цалдӕр азы. Бӕстыхайыл цӕуы 70 азмӕ ӕввахс. Ахуыргӕнӕндоны разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ фарста алыг кӕнӕн ис ӕрмӕст бындурон цалцӕджы руаджы. Когда дождь бывает, все это стекает сюда, все это просачивается в грунт, и все это уходит в грунт, и потом испарение происходит, и полы начинают гнить. Вот мы в этом году сами заменили, сами уже заменили, видите, вот вставки сделали, полы. Вот они, посмотрите, вот они уже начинают гнить. Это уже гниет, это тоже уже гниет. Вот мы в этом году вот таким образом. Уӕдӕ скъолайы ӕддаг бакаст дӕр хуыздӕр уавӕры нӕй. Къулсӕрст ӕркалди ӕмӕ дзы фӕзынд фазтӕ. Бирӕ райхалинаг фарстатӕ ис цыппӕрдӕсӕм скъолайы дӕр. Самадтой йӕ 1905 азты ӕмӕ бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Ныртӕккӕ дзы ахуыр кӕны 500 сывӕллонӕй фылдӕр. Ахуыргӕнӕндоны сног кӕнын хъӕуы кълӕстӕ, актон ӕмӕ спортивон залтӕ, уӕдӕ хӕрӕндон дӕр ӕмбӕлгӕ хуызы ифтонггонд нӕу. Щитовая здесь стоит, должна стоять 30 тысяч. Дыууӕ ахуыргӕнӕндоны дӕр хаст ӕрцыдысты скъолаты бындурон рацарӕзты федералон программӕмӕ. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ахуырады управленийы разамонӕг Батырты Асланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цалынмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуой, уӕдмӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕндзысты хӕстӕгдӕр скъолаты. Мы же будем закрывать школу, и нам нужно понимать, мы же этих детей должны будем перевести куда-то на это время. Мы стараемся, чтобы в районе была одна школа, чтобы мы смогли ближайшие детей распределить. Ну, даже если это, ну, 14 44 ну, на базе 44 близлежащие, что может быть 24 условно, 26 26. Цалцӕггӕнинаг скъолаты номхыгъд ныртӕккӕ у цӕттӕ. Алы бӕстыхайы фарстамӕ дӕр ӕркӕсдзысты сӕрмагондӕй. Иуты ӕнӕмӕнг хъуыддаг у бахъахъхъӕнын сӕ историон фӕлгонц, иннӕтӕ та хъӕуы бӕстонӕй рацаразын. Парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон ӕххӕстгӕнӕн комитеты разамонӕг Едзойты Мараты ныхӕстӕм гӕсгӕ 2026 азмӕ сног кӕндзысты республикӕйы скъолаты 70%. Когда у нас была избирательная кампания, мы собирали предложения в народную, так называемую народную программу. И в эту народную программу пришло очень много предложений по капитальному ремонту наших школ. Большое количество таких предложений было от Северной Осетии. Большинство школ нуждаются в капитальном ремонте. И вот с 22 года по 26 предполагается произвести капитальный ремонт всех школ. Наши депутаты Госдумы Артур Бач Таймазов, Зураб Макиев будут контролировать процесс этот полностью, потому что это наша народная программа, наше обещание, которое мы должны выполнить. Вот это вот одно из первых обещаний, которое мы начинаем выполнять, это создание комфортных условий для учеников и для учителей в том числе. Иннӕ аз программӕйы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны фӕнд кӕнынц 30 скъолайы сцалцӕг кӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Национ технологион хъӕппӕрис ӕхсӕнадон змӕлды ног хъуыдытӕ ӕмӕ технологиты фестивалы цы фараст регионтӕ архайдтой, уыдоны хсӕн Цӕгат Ирыстон дӕр. Мадзалы архайынц скъоладзаутӕ, студенттӕ ӕмӕ нӕ бӕстӕйы регионтӕй разамонджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 300 000. Сӕ бон уыдзӕн аныхас кӕнын зындгонд ахуыргӕндтимӕ кӕнӕ хи бафӕлварын алыхуызон дӕсныйӕдты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Архитектор, дохтыр, фермер кӕнӕ электрикы дӕсныйӕдты хи бафӕлварын, архайын дронимӕ ӕмӕ ног 3D-проект аразын. Алыхуызон къабӕзты райрӕзтӕн фестивалы бындурыл уыцы-иу рӕстӕг кусынц конференцитӕ, ӕркастытӕ ӕмӕ лекцитимӕ дӕсгай бӕстыхайы. На самом деле мне очень Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд конференцийы инновацион технологитимӕ баст темӕ. Уыимӕ ма канд скъолайы кӕстӕр кълӕсты ахуырады секциты нӕ, фӕлӕ ӕндӕрты дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн уый ӕнӕмӕнг уыдзӕн ахъаз. Мадзал уазджытӕн сӕ бон у зындгонд ахуыргӕндтӕ ӕмӕ амалхъом адӕмимӕ ныхас кӕнын. Равдыст «Будущее обыденное» гӕнӕн уыдзӕн базонгӕ уӕвыны виртуалон царды сусӕгдзинӕдтимӕ. Республикӕйы куыстуӕттӕ та адӕмы размӕ рахӕсдзысты сӕ куыстытӕ ӕмӕ радзурдзысты сӕ ӕнтыстджындӕр проекты тыххӕй. Мы сегодня Мах абон сахуыр стӕм нырыккон технологитӕй пайда кӕнын, фӕлӕ арӕх нӕ ахъуыды кӕнӕм, кӕцӕй нӕм фӕзындысты, ууыл. Форумы фӕрцы ахуырдзаутӕн гӕнӕн уыдзӕн фенын уыцы дуне. Фестивалы сӕйраг хӕс курдиатджын фӕсивӕды фарсмӕ ӕрбалӕууын. Ахсджиаг у, цы хъуыдытӕ сӕм ис, уыдоны царды ауадзынӕн аккаг уавӕртӕ аразын. Уыцы хӕс йӕ сӕйрагдӕрыл нымайы нӕ республикӕйы хицауад дӕр. Здесь будет проходить фестиваль. Фестивалы фӕлгӕты ам цӕудзысты алыгъуызон конференцитӕ ӕмӕ равдыстытӕ. Ӕвдисдзыстӕм дзы, нӕ Ирыстон цӕмӕй хъӕздыг у, уый. Равдисдзыстӕм нӕ республикӕйы инновацион технологиты къабаз кӕй рӕзы, уый дӕр. Уый тыххӕй алы архайӕгӕн дӕр лӕвӕрд цӕуы сӕрмагонд бӕстыхай. Национ технологион хъӕппӕрисы ӕхсӕнадон змӕлды ног хъуыдытӕ ӕмӕ технологиты фестиваль ахӕсдзӕн 2 къуыри. Бацархайынӕн дзы хъӕуы ӕрмӕстдӕр проекты сайты хи срегистраци кӕнын. Калоты Дзерассӕ, Томайты Алана, Чочиты Ибрагим, Ирыстон хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон ТВ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕхи хъахъхъӕнут.